Matagumpeng Pesinayan ng championship game ning Tatay Bong Boking Basketball League Cup king San Rafael Village Covered Court king Mabalacat City inyang May 8. Tinagon king Grand Finals ing negosyanteng Rodolfo Bong Pineda at dating Mabalacat City Mayor Marino Boking Morales. Meging bisita naman keti Mabalacat City Mayoral Candidate Attorney Gelda Aquino, Vice Mayoral Candidate Jun Castro at ring Councilor Candidate. Sana mayari ang masasigini at pasibayong kaya, lalo-lalo na nung apapanyang butante, Ibel Aquino. Ang alam nyo, parang ko yan, pakawakungan dengan ng basketball kaya Mabalacat. Kami hindi ang San Fernando, masaya na San Fernando. Ikit ko, masaya kayo, pang kanita, balaustayan na legend. Kaya pabingihan kayo. Katmuna man ng basketball court, karayong residente, amin ang tabi, king championship game. Ako po, Patricia Mamangon para King News 4 Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.